Eh, kok bontuak tu, malin kok bonti bako dek, kok ditayik sawah tu, ya, bonti malah. Salasai. Jan sampai itu. Ado lah, niko totok kami ko babuek. Nan joleh kini alah rodo tuan-tuan lah dak bacokak, itu nan paralu di ambo. Nan kini babuek, Mak, tapi salasai nan 30 Mei ko tu. Jan lo mau lah, Mak. Tapi dak ikhlas kami magiah. Ah, iyo. Eh, Tuak. Eh, siko Tuak yo. Ado itu, Tuak. Di mano tadi, Lelo? Dari awal tu tadi mancari Datuak, mulai kode Tuak tu. Nyak tu tolong tu. Ado paralu. Dak siko, dak bisa siko yo. Eh, dak amuah deh. Anu yo urang rami siko. Magodang ko sayo ko. Yo, ado paralu bana tu. Sajak tadi dak mancari, siang tadi tanyo kanak, dak di rumah je dah. Ambo lah supir kini. Ah, apo mah? Ah, masalah sawah. Jadi sawah lah diuntuak nan ka awak dulu. Tu? Dek mendiang bapak dulu, Datuak Galedor dulu lah. Iyo. Jadi nan wakil kini kan alun batanam namo lah ko. Iyo. Jadi, di bana ka awak dulu. Jadi, bakpo nan sarancak-rancak ajo Tuak ni, nyo diuntuak nan ka awak. Tapi, yo mintak tando tangan Datuak nan lai ka botu dek nampak-nampak, bakpo itu ndak ni. Iyo, sawah-sawah nan mano kini yo? Sawah nan dakek Manggi ni. Eh, sawah dakek Manggi ni. Yo. Mamak Lelo punyo tu ni. Ha, kan itulah itu ni, anak Galedor dek kamanakan, apo namo dak? Tu dak. Kamanakannyo namonyo apo-apo kini. Dek ka bakpo yo Tuak ni. Bulek lah apo ka Mak Lelo ni? Ha, kan ado anak awak je lah di bana ka awak, sudah tu lah awak aje ni. Ha, kan bitu. Jadi, lah Lelo punyo ni. Ha, lah kan itu. Pulang ka Sawung ni Lelo. Ha, itulah. Kan itu je tu. Jadi ambo kini lah nak mintak tando tangan ni, mampatopek namo mah. Itu lah ni Lelo. Ha. Kecek tadi, tando tangan iyo lah kan dibawai. Ha. Ah, kok inyak etan ni udah, Lelo. Yo, kok itu dia lah tonang tu ni. Bakpo, kok sigi pinang, bobori belah, betul tu dia buah. Betul. Pokok nan Datuak yo menyetujui nan itu ni. Ya, setuju lah, setuju ambo ni. Ah, cuman, yo, bak kecek urang kini, bajalan balai tapak je urang nak. Ah, iyo, iyo. Lah, iyo, iyo, iyo. Ha. Kok ambo tando tangan ni, ambo tando tangan ni, mulai tu itu. Ha, iyo. Iyolah, jo Lelo punyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ha, kan iyolah tontu tu namo ni. Lah, iyo, dek ambo ni. Ha. Jadi itu nan ka buat kini ka. Jadi mintak tando tangan Datuak kok barapo, kanapo itu iyolah manyorah ambo tu. Ah, iyo, tolong tando tangan ni, Dek, tu, ah. Kok itu dak betul lai, bawa sini. Ah, iyolah, sedion tadi, Datuak lah payah mancari tadi. Ah, ko, ah. Pakai apo tu, ah? Ko, pakai materai 6000. Oh, iyo gawat. Ah, iko nan kan diubai-ubai dek, ah, iyo, kan itu, itu. Datuak Galedor itu. Kan nampak ni, ha. Iyo. Ado di waris, di ban ka awak. Kok koneh materai tibo ka dak? Iyo, koneh materai tu. Ha. Ha. Iyolah, lah Galedor tu. Iyo. Kan itu, itu ni. Makasih tu, ado tu, apo, ko nan apo, iyo. Tonang tu. Untuk sorang-sorang ni minta, iyo. Ah, kan itu, itu ni. Datuak ambo paliak lu. Ah, jadi dak bagai dah. Makasih banyak. Kok ado inyak itu nah, temui ambo cek. Ah, iyo, iyo. Inyo nan jawab awak kan itu kan ni. Basangketo milik tu ni. Dak bagai dia. Tinggal cucu tu. Assalamualaikum, Tuak. Waalaikumsalam. Mano tadi, Dol? Pai Datuak ambo. Apo carito? Salam. Eh, sehat? Alhamdulillah. Ang kami siko, Tuak, dalam, Tuak. Yo, dalam. Ado paralu. Amai yo dak siko yo. Eh, payi sapo buek? Eh, ambiak sorang-sorang lah kan wah. Assalamualaikum. Eh, yo, rancak mah, Tuak, Tuak. Eh, iko tu lah payah dek mapo si urang-urang. Dak pitih tanah nan di baliak gunuang tu, dak? Eh, dak. Dak. Eh, dak. Ah, itulah. Apo dek tibo malam tu? Eh, jak siang tadi ambo mancari Datuak. Ha. Ih, masalah yo. Nan apo dulu, eh, Tuak, cuman mungkin Datuak dak apo, dak mandanga dulu ni. Ha. Masalah sawah nan di bawah dia. Yo kini kan jenyo, eh. Kan jenyo. Iyo. Nan je Mak Lelo ni. Pak kan lai dak, sudah nak 2 kali, kan 2 kali 7. Di sawah di pangkua je. Iyo, iyo. Alah jaleh tu ambo nan punyo, kan tantu tu. Iyo, iyo. Ha, jadi, basitengkang lah, basigogang-gogang. Adiknyo lah dibawo lo kamanakan di ambo lah, ambo bawo lo kamanakan ambo tu. Yo, kok ambo wala kan lai tahu tu, ambo wala Datuak Ledor. Iyo. Ha. Jadi kini ambo nak mintak pandapek lo ka Datuak mah. Nyo nak ambo panjang masalah. Oh, baitu. Di kini dikojoan sawah, dikocoi sawah di, baitu? Iyo. Iyo. Jadi, kini baitu, tu ado datang pek Datuak, ambo ko masalah surek eh kini, ndak mapo, ndak manando tangan lagi. Iyo. Mintak tando tangan Datuak ambo mah. Atau yo ko surek dak basatujuan ambo doh. Dak ado usaho di dalam sejarah adat Minangkabau kan bitu. Iyo, bana tu. Ah, nan partamo, nan iko lah jaleh apo pusako tenggi ambo ko. Iyo, kan Datuak Keledor punyo tu ni, apo dak ka Mak Lelo je lah. Ah, iyo kan itu lah, jaleh inyo anak ai. Ka mano ai ka ampui we dia? Iyo. Monang Datuak Keledor. Lah jaleh Datuak Keledor nan punyo. Iyo, ambo dek pucua, dek sinan namo tu ambo datang ka Datuak. Ah, kini Datuak ka mano ka Tuak Borek kini? Kan lai Borek ka ambo. Eh, lah, iyo, Datuak Keledor punyo tu. Ah, sapo suatu salah salasai ko, ah. Tuak lah dalam ka. Kodai uni kaba, kodai baru Tuak uni kaba. Eh, itulah sadang tagantung lo kini, ha. Ah, itu aman Tuak, pokok nan iko. Ah, Tuak Borek ka dalam teh mah. Buek tong, Tuak. Yo, bilo kito duduak dek isuak ni? Baa baritahu ambo isuak. Mak ambo manyalasaian situ. Yo, ko tando tangan dek Tuak ko ka? Eh, kalau itu dak sabagai dah, tando tangan lah. Oh, iyo. Tadi surek tu nah. Ko yo bapanji datuak-datuak sado ko. Yo, ancak itu mak joleh bona dek, eh. Mungkin Lelo punyo tu je bulan. Ah, yo, yo, itu tu deh. Kalau lebih tu, tu. Nyo. Ko kurang jo pak tangan jo niru batampuang lah ko. Ado tanah lapang simpang kira itu. Ah, tu ah, coli tu ah. Siap, ado-ado deh. Eh, yo, ko pena tu, eh. Yo, tu ko tando tangan ni lo, ko. Tando tangan lah. Asalah ko diatur di, itulah tu, Keledor nyo dan suak. Eh, ambo dak lo ka maruak itu, Datuak Keledor. Yo, dak ka namo Datuak, yo adil, Pak, itu. Eh. Ha.